Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Hala, sige. Wow! Lunes na naman. 19 kan September taon 2022. Chiquitan, chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Chiquitan, chiquititan. Kami po minapaabot na naman in pagrespitar sa lambang miyembro kan familia. Chiquititan, tan, tan, que tumban, bang, que tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Kasabay ang pagpagirumdum na sa paghampang niya to kaining simana, kaaldawon, an amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nag-birthday ngunyan. Special mention niya to an sa tuyang dating gobernador. Belated happy birthday kay dating gobernador Al Francis Bichara. Tumbang, que pin. Kan 17 so sa iyang kumpleanyo. Tumbang, que tepe, tepe, tam, pam, pam, que tumban, que pin. Hali man yan sa bilog na tropa po kan PBN DCGB AM. Si la conoces, te gustará, Asin kang 97.1 OK FM. porque es genial, así. Me Tingog Kanbanwaan. Nagwawagayway man po pag-araw kaining oras. gusta me. Kasabay ang paglaom na yaong kamo dyan mantang naghanda na gayud kan panguntuhan. Mga nanay, tatay. Gabos po, mga karpenteros, kumusta ka mo? Tricycle drivers, jeepney drivers, suya, 12 pesos na. Tabi Chief Tech, ano ang minimum fare sa jeep, pampasaherong jeep? Ano? Gusta me, así. 12 pesos na po yan. Aprobado na sa bilog na Pilipinas kang Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Extano, ecstasy, extano. Sagkod man kitang alas 10:30, katuwang dyan sa luwas ang news team. Sa Manibela si Henry Mata, The Boy Mata. Sa control technical sa AM band sa radyo, sa traditional radio, an sa muyang Chief Tech Ramir Tanay. Broadcast po yan sa radyo, sa traditional radio. Si Ramir Tanay, ang sa muya pong Chief Tech. Sandali, may tawag kita sa telepono. Hello, good morning, Tabe. Yes, Boy. yes sir. May nadang lang sa mo na 12 pesos ang fare sa jeep. Igwa kong na kay sa mga news feeds nagburutwa 12 pesos yata yun kukang ko nga i-verify ko giraray tabi ano. Yung paano sa estudyante po kaya ng pamasahe? Igwa yan in computation tabi yung discount baga plus senior citizens buda sa PWDs pero may na 20% discount tabi sir. Kaya nga niyo po, kumisan baga pang driver sa jeep, na pigulian ng estudyante. Ayan, pwedeng ireklamo tabian, kuwaon lang so plate number, buda ipa-record, ipaabot sa LTFRB tabi. Okay, so aki ko paano piyo, 2 times ang depigulian, then niya man ako kaso plate numbers. Aba, dahil pwede yan na dapat ulian iyan. Oho, sige. St. Agnes to didi sa Sagpon. Haling Santa Ines, pasiring sa Sagpon. Didi sa lugar ko sa Sagpon, Albay. Iyo tabi, ay sus Mariosep, dapat mag-diskwento iyan tabi ano. Yung nga ni pang problema ka, naglilingaw-lingaw sa nao. Iyo nga ni man iyan ta. Ang diskwento tabi ngunyan pati sir sa mga estudyante, bilog ng semana iyan. Igwa na nin ruling ka ng LTFRB. Yung nga problema nun sa ibang driver, hindi mo ninyo tiga sunod bagao. O di sige ta, ipaabot mi tabi iyan sa LTFRB. Ano ba mga matukaroon tang istorya niyan tabi? Ano po?
Iyo po tatay mo, ako nagaligong sa mo. Sige, salamat din maray. Mabuhay ha. Tabi so estudyante mo, taraman, pag kulang sa uli, iimponer na ulian mo ko ta, igobagaan dyan sa likod kan, ining tukawan kan driver. Yaon dyan so plate number. Yan. Igo. Kung anong ito, tandaan sa na. Nasupog mo ng estudyante. Dahil po, dahil dapat masupog, i-orient niya to sa tuyang mga estudyante na kaipuhan, iimponer man niya to sa tuyang direksos. Ano po? Hindi, dapat man sa driver, always put in mind na ulihan. Iyo po, oo, dapat man, tabi. Ano po, tabi? Sige. Sige po, salamat. Thank you so much sa pagpartisipar sa programa, tabi. Salamat din maray sa tuyang mga paraan tabi dyan sa luwas. Sa newsroom, syempre, babalikan tang istorya. All other related stories, manungod po sa tuyang pagpapadalagan ka na eskwelas. Newsroom, ang samuya pong malalauman. The ever reliable. Ang saditsa na pero tian. News Manager Mardela. Sa diretsong sumada kan mga istorya lokal. Buda siyempre ang mga istorya national, international. Walang lusot po yan. The man with an eagle eye pag-abot sa bareta. News Manager Mardela. Good morning dyan sa mga taga-Sagpon kan Albay. Mabuhay ka mo. Siyempre, Tarabang-Tabang Production, Newsroom, IT Research. Angel Mustasa is the name. Yaon man dyan, Richard Astor, buda si Trisha Litana. Sa broadcast mitabi, nationwide, worldwide, netwide. Sabay po yan sa radyo, buda sa internet. Pati sa janitorial, sabay na yan. Talaga naman. Yan, tama yan, Chief Tech, taga-sumba katabi, ano. Di yung nag-jogging ka, jogging walking, tukaw. Ako mapan sa indong servidor sa radyo, halidig di sa Republika kang Pilipinas. Good morning sa kabos na nagantabay sa inman kamo sa kinaban. Maray na agahalay sa Pilipinas. Tingog kan manuan si Pio Fernandez an sa indong kasarabay. Sabay! Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Numero ko tabi 0961-759-0888. That's 0961-759-0888. Smart and Globe 0926-0156-020. That's 0926-0156-020 sa Globe. Yan, rangkada tulos kita kan mga istorya ha. 12 minutos na lapwas ang alas 9. So mga nagluluto dyan, nagprepare ka na panguntuhan na paksiw na tangige. Yung kumbaga kan tangige tatabunjing. Chief Tech, yung ikog kan tangige. Ipaksiw mo yan sa diit sa ng tubig. May diit na asin, diit na suka, bawang, paminta. Pagkatapos, pag maluluto na, medyo pamaramarahon mo, paitip-itipon mo ng diit. Pusakan muna ng lana. Sos Mario si Panutabi, yi na alaw rin. Diyan sa Albay District, good morning sa imo. Sir Ato Limarhay na agaman dyan sa Petron Top Gas Gasol. Mas lalong masiram ang panguntuhan na yan kung ang gamit nito, Petron Top Gas Gasol. Pading G, what's happening na, kumpadre? Naputil, may pinag-adjust lang ang sa tuyang chief technician tabi, Pading Jimmy. Maki-red dial, diyan sa imong location, taisihon tatulos ang mga bulos kan istorya. Good morning diyan sa Gabos na yaon man sa Albay District tabi ha, sa Tula-Tula. Yan, igo kita diyan in 2,697 Gabos na para antabay both AM band as in sa radyo diyan sa ano ini sa yan na tula-tula akan Ligaspi. Sige, isiyong tamunan mga dalan kan informasyon, dalagan kan informasyon dyan sa luwas. Kumpadreng Jimmy, good morning. Yes, salamat tabi pare maray na aga sa mga paraan.
good news ini sabi pa di para sa mga parasira sa mga coastal barangay digdi sa tercer distrito kan na Albay. Kung matatandaan, deklarado baga na ang mga coastal West Coast digdi sa tercer distrito kan Albay, deklarado na nasa state of calamity. Ngunyan, si Congressman Fernando Didi Cabredo, habang yawan duman sa Metro Manila, sa Congress, very busy, sa sayang trabaho, funksyon bilang congressman, hinguway ni Tabi Padi na matabangan ang mga parasira digdi sa mga coastal barangay. Ngunyan, igwan ni na naka-schedule Tabi Padi na payout ayuda sa mga parasira schedule digdi sa Banwaan kan Libon igwanin sa rong lugar digdi na digdi matiripon na mga parasira and nakaprintera digdi sa kagawad Edna Sason kan sangguni ang bayan kaga si Madam Shai Cabredo pwede negative baba digdi yaon duman na sa area siguro na-timingan ko na digdi si kagawad Edna Sason kan na sangguniang bayan kan Libon. Aramo niya to kung ano ang detalye asin kung pira ang i-distribute ninda na kasalan para sa mga apektado ini kan na hapagatabi pa de problemado ang pahanap buhay ang mga nasa coastal barangay. Yung digdi si Kagawad Edna sabi pa de Kagawad Edna Sason. Kagawad, good morning. Sa ibong na linya po si Pio sa angkor sa DCGB. Maagad po kami kan detalye kan sa indong mga gigibuhon na aktibidad ngunyan. May kinaraman sa pagtaong ayuda sa mga parasira digdi sa Libon Albay. Si Pio po sa angkor sa DCGB. Good morning po, Sir Pio. Yes, good morning, Tabi. Po, sa boss. Apo. Kagawad Tabi, primero, salamat sa oras. And ikadua, gura naman ang mariresibi benepisyo financial na i-distribute nindo dyan sa mga parasira niya to na apektado kan sobrang habagat. Go ahead po. Okay, so bago po ang tabos, gusto ko pong magtaunin Honorable Buena sa mga taga-Libon, especially po sa coastal area, buda po sa lakeside, kasi beneficiaryo ka na programa ni Congressman Didi Cabredo. So, bali po, gigibuhon mi sa Barangay Bulusan, kang Libon, then sa mga taga-costa pong iba, kapigbangamin po ito, may 2 days pong payout. Sa iba po, mababa na, madya na sa Bulusan, buda po sa mga taga-lakeside. More than 1,500 po ang beneficiaryo kan mga parasisira digdi po sa Bandang Libon. Kagawad Edna, Madam, gura ano man ang mariresibi Tabi, go ahead po. Actually po, kung di ako masala, 3,000 po kada parasira. Registered po ito, mga registered na parasisira. 3,000 pesos, one-time ayuda Tabi over. Apo. Okay, no. So, ini po, klarado, hali man sa esfuerzos ni Congressman Didi and ibinaba man po dyan sa Indo-Pasiring sa mga intended beneficiaries Tabi, Kagawad Edna? Apo. Yan, okay. Actually po, Sir Pio, gusto ko magpasalamat po sa tuyang maiguso na Congressman Didi Cabredo. Tagay po niya pipabayaan ang Banwaan ng Libon. Kaya grabe ang pasasalamat ni last day po na kunyan pa lang po kami kang orientation kang third batch kang tupad sa mga women planters ni Congressman. Kaya diretso po ang mga benepisyong nakukuha digdi po sa Banwaan ng Libon. Opo. At Kagawad Edna, Madam Tabi, balikan ta itong sa mga parasisira. Ano yan, gabos na po yan na parasisira o tabaka may ma-left out so dahil nakarehistro itong kung may left out na dahil matatauan, anong abiso Tabi nindo? Please go ahead po. So, ito pong gabos na rehistrado, iyo pa ang matatawan mo na. Then, dapat magkaigwa po ng programa na dapat mairistro sinda, magparistro kaya ang karamon ko man po sa mga parasisira, dapat day magsupil, magparistro
sinda tangani pag may benepisyong makukuha, hindi po sa local government, sa Libon, then sa kunya ni congressman, makakuha po sinda ng ayuda. Yan, opo. Sain po sinda pwedeng magparehistro and anoan ko kumplehan na rekisitos tabi kagawan? May panahon po yan na ang LGU Libon nag-conduct po ng mga survey, then may panahon na sinda po ilalahok kan DA. May mga requisitos man po yan, requirements na dapat tupadon po ninda. Then ang gusto kong mangyari sa inda, pag may tika-conduct na meeting ang mga farmers, mga parasisira, dapat po mag-attender sinda, tanganing maaraman ninda kung noorin sinda dapat makarehistro naman. Yeah. Dapat na-update po sinda. Iyo tama iyan tabi kagawad. Siyempre sumali left out at tibaad ko na siyempre iguanin mga mahinanakit yan. Kaya lamang Apo. kaipuhan magsunod sa prosedimento. Date po yun sa Pio Mahali na may maginakit na iba. Pero gigibuhon po ang medyo sa opisina ni congressman na dapat nila matawan, pero po registrado dapat sila. Magpa-registered mo na. Magsunod sa regulasyones prosedimento. Apo. Okay. O di sige tabi kagawad Edna, kung igwa ka pang gusto man dyan na ipaabot sa sektor na yan yung mga parasisira, go ahead tabi. Okay po. Diyos mo Reynaldo po gilayon sa mga parasisira, lalong-lalo na po sa coastal and lakeside. Dapat kung ano mga requirements tubudon, gibuhon, tanganing pag may benepisyong makukuha, day po sinda madipisilan and day po sinda maginanakit na day sinda matatawan. So, gapos po ini programa ni Congressman para sa mga parasisira, talagang padapasin kang satuyang Congressman Didi, wala pong pigpipili, bastang rehistrado, matatawan po. Opo. By the way, kagawad tabi Edna, nagdeklarar po kamo na nasa estado de Calamidad, yan na West Coast man yung Kadlibon? Actually po sa sa probinsya. Yes, oo. So, pwede na sa mga LGUs na maghugot ni na fundo por sobre sa deklarasyon na yan tabi. Ampo. Okay. So, Sir Pio, gusto ko mong batiwanan sa muyang may gos, mabuot, down to earth, Vice Mayor Attorney Mac Saison, na birthday po mo niya, nagsisilibra po kan sa inyang kumpleanyo mo niya na aldaw. Iyo man agad pala no, birthday niya ni Abogado Vice Mac na Saison. Happy birthday tabi. Apo. Sige. Salamat. Apo, happy birthday, Mac. Salamat tabi kagawad Edna. Salamat po. Apo, okay po. Sige po. Okay, so yan tabi pa din si Kagawad Edna Sason na may gusto na konsyal digdi sa Banuan kan na libo na kadagos man sa pagtabang sa mga espersos mga programa ni Congressman Fernando Didi Cabredo. Sa pangalan ni Sir Ben, Mr. ni Kagawad Edna Sason, bikan digdi sa Libon Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumpareng Jim sa dagdag na informasyon hali yan sa Libon sarong harayong munisipyo na yan Kanalbay. Pero lilusot po yan kang DCGB. Maski sain po kamo, ayaw ng DCGB basta may pagkakataon sain man sa kinaban. Ayaw ng DCGB. Sabi na nga ni Ibaga ang DCGB, eto po Yes, anytime, anywhere. Maray na aga sa sakuyang amigo listening from Bunker 1. King Reynaldo Anhade. Yan, maray na aga sa familia dyan sa Indo. Best regards tabi King And saro pa na text man tabi morning batid sa
ito na. Ulabiaga family tabi. Yan sa Binugsakan, Upper Binugsakan. Maray na aga sa Indo, ano. So, yan tabi, kamong yaon dyan sa West Coast kan Libon, may marireceive kamo na benepisyo cash bilang ayuda ta daibaga nakakalawod pangunyan basta-basta an sa tuyang mga parasira por sobre kaining habagat. Paghabagat baga dipisil ang paglawod lalo na itong kasaraditan sa tuyang mga kababayan na sadit sa naman na parasira dainin kapabilidad na maggibo produsir ka itong darakula na bagang baroto na mga pamalakaya. Simpleng parasira lang. So they are greatly affected. Iyan po ang target. Itong mga darakula na igwa na ning fleet of boats na parasira, bako masyado yan, taigwa ning nagkakanigong kapital. Ang kahirak ini talagang nagsurusagwan, igwa ning dikatig na kumpirasa ng horsepower na makina, ang yaon dyan, saradit na talaga, hand-to-mouth existence. Yan po ang pinag-atindiran kan sa tuyang gobernantes, especialmente dyan sa Tercer Distrito Canalbay, si Kongresista Fernando Didi Cabredo. Now, with the declaration kan sangguni ang panalawigan and kan Gobernador Canalbay, Noel Rosal, na ining estado de kalamidad sa gabos na lugares na igunin mga parasira, West Coast, East Coast, gabos na yan tabi, pwede na yan natabangan. Now, nasabi ni ang perception kay kan kuyaan katuyang kan sa tuyang kongresista diyan sa 3rd district na in the meantime nadaing madudumanan kitang mga pobreng parasira igwa mamatean lamang kan mga ini na yaon ng gobyerno matabang and iyonan saro sa panalimingan nga kan dapat na mga nagsisirbi ilihido politika, mga nasa tronos idominasyones. Magbaba ka mo dyan sa mga barangay, siring kang pinagigibo ni Congressman Didi, kundi inin trabaho duman na ito bagang susesyon, buda sugabos na dapat asikasuhon sa indang prime responsibility na magibon nin lay. Minababaan si Congressman Didi sa mga barangay, nakikihuron mismo dyan, ta dyan naiisihan kung ano ang dapat nagibuhon kan sarong ilihidong opisyal na maikonektar dapat sa mga ahensya di gobyerno. Now, this iyo na po yan tabi, ibababa yan dyan sa Indo, sa mga parasira. Saro lang na pakihuron is magsunod sa rekisitos. Kung daig ka man siyempre masunod sa rekisitos, tayan baga tabi, sentabo man kan gobyerno na kukonsigir man kan sa tuyang mga ilihidong opisyales. In the case at bar diyan sa 3rd District, Congressman Didi, igwaning sense of accountability tabi yan. Dapat naaaraman kan gobyerno kan tawo kung sa inapapaduman sa kwarta, kaya igwaning pinagtatalaan na rekisitos ang Department of Agriculture. Ang Department of Agriculture baga, ang nasakop kaan, pati ang pagsira, ang pag-urig, bakusan sa pagtanom yaon na yan dyan, hog industry, fishing industry, gabos yan sa Department of Agriculture. Igwaning rekisitos ang dapat ng sunodon. Magparehistro ka mo. Masumitir nin mga simple sa naman na dokumentos. Tanganing sukwarta kan tao na iyo na naguguno man kan sa tuyang mga kongresistas na ibabariwas dyan na tabang, naiisihan, igwaning sense of accountability na napaduman sa legitimate beneficiaries. Taan trabaho baga tabi akan sa tuyang congressman kung talagang gagayo doon, makakakuha po ng pundo para po sa mga manlain-lain na sektores na nangangaipo. That's the logic na pinagasabi ni Congressman Didi. Magbaba kita dyan sa barangay, tanganing kita ang makonektar duman sa gobyerno nasyonal kung saan magkakakuanin mehoras para sa pangangaipukan sa tuyang mga kahimanwa, iba-ibang sektores. So dyan tabi sa Libon, suda dyan matatawan, bako naman gayud ang sala kan sa tuyang gobernantes. Magsunod ka mo, sabi ba nga ni Kagawad Edna Sason, Municipal Councilor Edna Sason, day magparasinutil, magsunod, iyo man sana ng kaipuhanan. Ili nga, so mga beneficiaries ko yan, mahigit sa 1,000 na parasira dyan, ribo-ribo man ang marireceive.
madakulang tabang na bagayan tabi para sa satuya, ha? Diyan sa satuyang mga amigos na sektor nin parasira sa Libon. Iyan naman na ipagparabakal naman ni Doki Empilite. Dahil tabi ipagbakal ki Empilite, ibakal bagas. Buda pangangaipo. Dakunding dakop na sira ngunyan sa dagat na makusog ang dagat. Ibakal kay itong sira na nadakop na nasa lata. So daing payo buda daing ikog. Iyan ang bakalo nindo. O kaya itong sukar ni baga na yaon man sa lata so giniling na. Tabi. Oras Pilipinas 9:29. An oras hatod sa Indokang. Wilkins Distilled, because your family is worth it. Worth of Wilkins. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watson's, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Milo Energy. Magpursigi. May plus ba ka mo sa life? Yes! Dapat pati ka pinindo may plus man. Arogan Gyms 3-in-1 Coffee Mix. May plus ingredient na iguang kakaibang sangkap. Kaya kung magkakape man lang kita, igdi na kita sa kapeng may sangkap na marhay sa salud. Iguan man lain-lain na variants na pagpipilian. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Spirulina. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Wheatgrass. Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Grapeseed Extract. At Gyms 3-in-1 Coffee Mix with Ganoderma. Sa ka pa, kape na may halong herbal, i-Gyms Coffee na yan. Asin tabangan kumusog ang immune system. Dapat sabayan in proper diet, healthy lifestyle, asin sabayan in pag-inom ng Gyms 3-in-1 Coffee Mix. Mamabakal ang Gyms 3-in-1 Coffee Mix sa indong mga suking tindahan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Madya na, magpabakuna. Marahay na barata. Ang mga bakuna, pinarani na sa Indo. Pwede na ika magpabakuna asin booster sa saod, terminal ng sasakyan, daungan or pier, simbahan, eskwelahan, opisina, plaza, malls. Aramo na schedule sa indong lugar sa paagi kan sa indong lokal na gobyerno. Magpabakuna asin magpa-booster na para sa mas makusog na proteksyon kontra sa COVID-19. Pagbakunado, ang pag-iwas sa malalang helang ng COVID-19 garantisado. Sa booster, pinalakas, pinaslakas. Sarong pagirumdom, hale sa DOH Bicol CHD. Anbaha, nagdadaranin danyos asin perwisyo sa buhay asin propiedad nin tao. Ano ang dapat ang gibuhon pagkatapos nin baha? Likayan ang pagkakan na nalubog sa baha. Pakalakagaan ang tubig antes na inumon. Ipa-examine ang tubig kung libre sa mikrobyo. Dahil basta magpasyar sa mga inagihan nin baha, nganing makalikay sa aksidente. Dahil magdutdut sa mga electrical equipment sa binahang lugar. I-report sa otoridad ang mga naraot na linya nin kuryente asin tubig, asin mag-ikmat sa mga peligrosong hayop, siringkan halas na nagruruluwas dahil sa baha. Sarong bagiromdom kan Mines and Geosciences Bureau kan DNR. Pag may umaasa sa'yo, kailangan masigla. Farexcited. Parex Vitamin B1, B6, B12. Tamang B vitamins para Farexcited. With proper diet and exercise, tumutulong laban sa tusok, manhid, tamlay ng katawan at isip. Farexcited. If symptoms persist, consult your doctor. Farexcited ang katawan at isip. Sis, you don't look anemic anymore. Ang secret ko, United Home for Sulfate Iron. With proper diet and exercise, tulong para hindi maputla at sakitin. Healthy blood for a healthy glow. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home First Sulfate Iron. Healthy blood for a healthy glow. Ang sustansya'y kailangan ng balay sa paglaki. Ngunit paano makakabit? Pinakamataas na alin
Gusto mo bang makatipid sa abono ng hindi napapabayaan ng palay mo? Mag-abonong swak ka. Pumili ng combo ng organiko at inorganikong pataba na ayon sa target na ani at budget mo. Magandang ani na, makakatipid ka pa. Para sa mas detalyadong gabay sa pag-aabono, subukan din ang leaf roller chart, -1 element technique, o Rice Crop Manager Advisory Service. I-download ang mga ito sa cellphone mo upang malaman ang tamang dami, uri at syempo ng pag-aabono. Subukan ng abonong swak. Swak sa budget, swak sa palay. Para sa karagdagang impormasyon, mag-text o tumawag sa PhilRice Tech Center 0917-111-7423. GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose my strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Diarrhea pa rin, kaya pala ang tagal niya sa banyo. Tapos ang diarrhea sa Diatabs. Kaya bilis gaan ang pakiramdam. Bilis gaan pa sa bulsa. Works in as fast as 1 hour. Basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Mga momshi, popshi, ang kalusugan ng ating pamilya ay mahalaga. Lalo na pagdating sa ulam na paborito nila. Dapat malinis. Check. Masarap. Check. At caring-caring ng bulsa. Super check. Ang Nong Meat Shop. Mga produktong pasok sa panlasa ng masa. Homemade skinless longganisa, smoked longganisa, special premium longganisa, Bologna longadog, lumpia, hotdog, tocino, chicken, beef, or pork meat, isaw, fish, or squid ball, kikiam, at marami pang iba. Bisitahin lang ang Nong Meat Shop, main office, Kapantawan, Legazpi City. Hanapin lang si Manoy Norman M. Budo. Sa Nong Meat Shop, nakaparado ka na. Kikita ka pa! Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extra L-Arginine, Sungaria, Cynimorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores, Watson's, Southstar Drug, Generica, Rose Pharmacy, TGP, SM, Supermarkets, 7-Eleven, and other leading drugstores, supermarkets, and convenience stores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust. Para sa mga kalalakihan, hatid sa inyo ng ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang Tabayanan kada Miyerkules, alas 11 sagod alas 12 minuto sa Radyo DZGB. Ang programang Turismo Bicolandia, aramon ta, kan Department of Tourism Regional Office Number 5. Hosted by Romel Natanawan, kan DOT5, as in News Manager Mardela, kan DZGB. Turismo Bicolandia, aramon ta, programang matukar kan mga tigigibong lakdang kan Department of Tourism Bicol sa promosyon kan lokal na turismo, mga istorya din pagbangon kan industriya sa hampang kan pandemya, kultura asin artes, kulinarya asin mga unique asin magagayon na lugar sa Kabikolan, kasimbagan sa mga kahapotan kan mga namamanwaan sa lado kan turismo. Siring man ang paghiras nin mga eksperyensya na magsisilbing inspirasyon sa pag-angat kan sektor nin turismo sa Region 5, mga polisiya asin iba pa para sa ligtas na pagbiyahe asin pagbisita sa manlain-lain na tourist destination sa mga probinsya. Turismo Bicolandia, aramon ta, alas 11 sagod alas 12 minuto kada Miyerkules. Marina, magdangog kita. Tingog Kanbanwaan, Pio Fernandez. Maray na aga pading Jerry Banta, buda kay kumadreng Veni Banta dyan sa Santo Domingo, sa Fidel Sortida kan Santo Domingo. Mabuhay ka mo dyan. Pading Jerry, buda mading Veni Banta. Ano lamang ang pangudtuhan dyan, mading Veni, buda pading Jer Banta. Sabi kan sa tuyang texter, mahigusun da si pading Jimmy. Okay. Mahigusun si pading Jimmy na nasalita. Talaga, gabos digdi mahigus sa DCGB. Nasabi ni ano ba yon?
98482. Mahiguson si Jimmy. Dapat kaiyan ipadaraman sa Netherlands. Ini sarang kuan sa tuyang mga listener ano. Sige. Bueno, diretso pa ka na bulos nin mga istorya diyan sa luwas. Kumpadreng Al, good morning man tabi. Yes, good morning, Tabi Padi. Talagang nakatutok mo niyan ang ako Bicol sa budget naman sa Kongreso. Lalong-lalo na ang para sa mga infra projects sa tangani na mapakinabangan. Lalong-lalo naman kan Bicol Region. Ini ang rason kung natata si Congressman Saldico, Congressman Attorney Jill Bungalon, maging si former Congressman Attorney Pido Garvin Jr. Na perming yaon sa Manila para sa pag-follow-up, pagtututok kan budget. Minulit si Congressman Saldico, yung chairman kan Committee on Appropriation. Asin may mga kanya-kanya sindang trabaho na dapat ariglaron muna duman sa Kongreso dahil ang tabig oman na sa mga masunod na bulan ibabawa na ang budget digdi sa lokal para mapakinabangan naman kan lambang probinsya. Digdi sa Albay lalong-lalo na nahiling man ang ebidensya kung saan kadakol na mga infra project ang mga road opening, mga road widening, lalong-lalo na digdi sa mga harayong barangay na talagang balda na ang mga bulod asin ongoing pa ang mga pag-widening, pag-giribonin mga line canal, parte yan sa pagpapakinabangan na kan mga Bicolano, mga Albayano lalo na dahil anta yaon ang padagos man na esforsos kan ako Bicol sa pagi kan sa toya mga representantes kaya hagad salaman ko niyan kan ako Bicol iyoan dito pagsabot lalo-lalo na sa barangay level kung dahil ay hiling ang presensya at sa toya mga kongresista dahil nga ni tayaon duman sa Manila nakatutok sa Kongreso para sa mga budget na papakinabangan kan mga Bicolano pag-abot kan mga masunod na aldaw. Roger. Yan ba din ang impormasyon pa digdi sa Luwas Alarmario, DCGB. Salamat kumpadreng Al sa istorya hali dyan sa palibot. Digdi baga paano sa setup niya to sa Republika kang Pilipinas ang power of the purse yaon dyan tabi sa Congress. We refer to it as itong Subcommittee on Budget and Appropriations. Gabos na pag-alukar nin kwarta kan gobyerno maagi sa lower house. Iyan po ang nakatalaan sa satuyang konstitusyon. Mandato yan, dainin excuse. Ang konstitusyon ang nagmamanda. Ang konstitusyon bagay yon pinakaharigi kan sa tuyang gobyerno. Mga leyes iyan na minaestabilisar nin prosedimento, sistema administratibo, sistema politikal, sistema hudikatura, gabos, justice system, yaon dyan. Dyan sa konstitusyon, it is the tie that binds us all na makikitang civil society. Lay na ang nagre-rinar, iyo po ang lay bako itong anarkiya yan. So saro diyan sa konstitusyon, parte kang konstitusyon ang nagmamando na ang gabos na pag-aproprar nin kwarta dapat hali diyan sa Kongreso. Sige, may interview si Pading Jimmy, dali mo na balikan ta, minabalta si Pading Jimmy na nasalita, balikan ta yan na sa Committee on Budget and Appropriation sa ta manungod sa bareta ni Padingal. Ilaog mo na ito sa Pading Jimmy ta. Harayo ini, duman yata ini sa Libon, May mga follow-up pa, Ano po ka mo? Ibaltadahan tan mga istorya na yan. Igwa na lang kita ni 18 bago mag-abot ang alas 10. Balikan ta pa ding Jim. Go, go, go!
Yes, salamat tabi padi. Actually ayaw na ako digdi sa barangay Bulusan, Libon. 7 barangay ini yarao na digdi nagarabutanahan mga parasira. Anta titulo kay ni palantabi padi ayuda habagat para sa mga fisher folks. Ang kapartner digdi DSWD. Yaw digdi si Ma'am Shay sa alin sa kuani congressman opisina. Siya nagmanehar kan sistema sa kuani digdi kan distribution. Kaaramo niya to kung anong mga barangay and ano pa nibang mga gustong ipasabot sa mga parao mata. May mga naghahapot kung halimbawa itong mga dae kasabay, dae nakalista, ano ang posibilidad na makakuasin da. Tadakulang kantidad maninitabi pa di, 3,000 kada sarong rehistrado. Ma'am Shay, good morning. Sa ibong na linya po si Pio sa angkol sa DCGB. Hello, good morning po. Yes, Ma'am Shay. Good morning, Ma'am Shay. Good morning, Opo. sir, and good morning po sa ubos na nagadangog sa imong programa wanang aga. Ay, opo. Ma'am Shay, tabi, iyan na, ano pa ni tataon niya to? Cold gas ba tabi? Kwarta mismo, over? Yes, in fact, amo po kadis to cash assistance para po sa mga registered fisher folks idi po sa Libon, Uwas, Piodoran, and Ligao. Amo po kayan ang target na tawag niya target na mga lugar ni Congressman Didi Cabredo, pero ngunyan po magapuon na kita kang payout para sa mga para sira didi po sa banwaan ning Libon. Ano mo yan si Congressman Didi? Dai ko yan midbid. Ano mo yan, Ma'am Shay? Congressman Didi po baga mahigos. Mahigos na congressman idi sa 3rd district. Matibay ka maminalo sa ta. Siyempre, bossing ko baga kadto, sir. Okay. So, all the while, I was thinking, kaso bago kay nakahoron mi si Kagawad Edna Sason magatabi, Ma'am Shay, ano? Kan Libon. I was thinking, na sulibon sa namo na tatawan. Iyan palan, so entire West Coast tabi, Ma'am Shay? Iyo po, sa enterong coastal barangays ni kan 3rd District, amo po kan target na gustong matabangan ni Congressman Didi Cabredo. Amo kan so pinangako niya na wana na panibagong termino na niya, gusto niyang tawanan or pagtuunan ng pansin and matawanan ng priority sa mga constituentes niya naman, iyan sa mga coastal barangay. Iyo po. Ano tabi, Ma'am Shay, igwanin kondisyones ang pag-release daan kan kwarta tibaan ibakal ang kiimpilay tabi? Actually, ang ano na mo is sa mga registered na fisher folk, sa mga nagparehistro po sa rehistrado mismo sa LGU sa munisipyo, amo po kang katawanan nato ning ayuda, ning asistensya sa ang nakita kaya ni Kong Didi tawa na baga panahon ning taguran, panahon ning habagat, medyo nadidipisilan ang mga parasira nato na magtawag niyan, maglawod. Yan. So, kasabay pa kaini, so padagos na paglangkaw ka mga presyo ka mga babakalon na apektuhan ning maray, so kabuhayan nila. So, mas dapat talagang matawanan sinra ning oportunidad niya na matabangan siya sa tuyang gobyerno. Kaya, bago pa mag-eleksyon, actually, tiginguan na ni Kong Didi na maalukaran ng pondo ining cash assistance na para sa mga fisher folks. Dapat ibakalan talaga kaso pagkaon pangangaipo. Iyo po, lalo na ngunyan, ang presyo pati kang petrolyo, siging langkaw. Sabi mi nga ni, digdi sa 3rd District, pag nagalibot kami, mismo na sa ng presyo kang asukar, nagataas pa, nagalangkaw pa. Ano pa kayang mga prime commodities ang ang magataas ang presyo. Grabe na pati ang pagtios kang mga tao, nadidipisilan ng maray. So dapat as much as possible so mga programs and assistances sa mga kang satuyang gobyerno dapat direktang may access ni kan ang mga tao. Opo, Ma'am Shay, igwa ba ganin mga parasira na igwa man ni kapabilidad darakulaan na sa indang baroto, dakul sinda, kasabay sina sa matatawan ng benepisyo tabi? In fact, ang pinaka-target na po ngunyan sa mga indigents na mga fisher folks. So,
iyo po ito so gusto na to or priority na to na matawanan kaining 3,000 pesos per beneficiary. Itong suda itabi Ma'am Shay na nakarehistro, siyempre madisuspirar man. Anong advice niya to tabi? Kami po, sabi nga ni Kong Didi Cabredo, dapat magparehistro sila sa sa tawag niyan sa LGU para at least every time na may magababa na mga nakatabangan, matatawanan man sila. So ngunyan, sabi na mo, na syempre, di taman yan may iwasan, di taman nata-target gabos. Aramta, gabos nangangay po, gabos naga-tios. So ngunyan po, mag-iisip naman kami ng ibang paraan kung paano sila matatabangan. Si Kong Didi, pirmi man yan, pirmi man yan may backup plan. Iyo po. Magtulat sana. Iyon lang ang nagtikataram niya. Maghalak-halak sana. Yan, O di, sige tabi Ma'am Shay, pero ako kumbinsido na. Gari mas nahihiling ko ang puturo kang 3rd District. Garo, habang nagadangog mo niya si Kong Didi, nagaulok-ulok lang. Mataram na naman ito. Ako na naman ito para umaw mo. Sige Ma'am Shay, mabuhay ta. Busy na ka mo dyan. Salamat tabi. Iyo po, salamat po. Salamat tunon pong maray. Okay, sige. Yan tabi pa din si Congresswoman Chay Cabredo. ang mga linya da baga palibod, ang mga doon. Ang mga doon. Easy na. Maduunon. Remati na. Sige. Okay, so yan tabi pa rin. Sa tayo mga dagdag na informasyon, halidigdi sa barangay. Ay, Madam Shay, may pahabol ako. Sumbiodoran Ligaw. So, Piodoran and Ligaw po, sa UWAS, magapuon kami sa Miyerkules, ngunya na Miyerkules hanggang Biyernes, to pay out ninda, para po yan sa coastal barangays ng UWAS. And then, sa Ligaw and Piodoran, mag-schedule kami most probably next month. Oktubre. So, paano, hindi man quick condition, pagkataw kan cash na 3,000, baka ibulang sa natawad pagbalik sa atin. Yan. Baka inomon, wala na kan monitoring ang DSWD. Tangka-partner rin digdi, DSWD. Actually po, kami, every time na nag-pay out, pirmi na mo tiga-remind, pirmi na mo tiga-klaro sa mga beneficiaryos na kading kantidad, day man sinda magayaman digdi. Pero, ini dapat gamiton ini sa tama, gamiton sa talagang mapakinabangan kang pamilya ninda, mapakinabangan na kumbaga maigamit sa tama. Kasi kung gagamitin mo sa naini sa bisyo or kung sa sugal, useless, magiging useless to tabang na tinaw sa inda. Kaya dapat pahalagahan ninda. And si DSWD, willing sinra pirmi mag-extend king mga assistance as long as napapakinabangan or nakikita talaga na sigagamit sa tama. So, kwartang nakukuha nila sa gobyerno. Mas lalong nakukumbinsir na ako kan mga platika. Nagidali na pala ito. Nagapuna. Nagataram na si Sir Don Mabe. Maisot ka interview kita digdiki para sira. Sige daw. Ang kadaklampat ni digdi, mga lalaki. Iyo, Sabagay, para sira, lalaki. Delikado. Kita digdinin, mga para sira. Baad kon... Tiyo, para sira po ka mo? Sige daw. Para sira ka mo? Taga anong barangay ka mo? Alungong. Alungong, may dagat sa Alungong? Wala kayo, Danao. Okay. So, aram nindo konpiran mariresibo nindo kanyan? Ano to na? Anong pangaran mo? Sali Sunyiga. Live kita sa radyo sa DCGB. Sali Sunyiga kan barangay Alungong. Okay, aram nindo na yaong kamodik di maresibi ka magkikantidad. Aram mo konpiran kantidad? Abang sarili buot. Jay pa aram? 3,000 an marireceive nindo. Registrado kang para sira? Okay. Pagka-receive mo kang kwarta, 3,000. Ano ang plano mo? Titinda po. Ha? Titinda ng sila. Titinda? Opo. Matinda kang sira, kapitalon mo? Opo. Yan kung may magyang kang tupada. Ay, dami ko iligbot. Ha? Gagawin sa bunang. Hindi ka nagabulang. Ito nagdaon ka, may nag-aaro-aram pa mga amigo. Yan, si Padingon yan. Si Padingon. May receiving yan. Bagali daw lamang yan kami. May rin naman yan kita. Anong masabi mo? Ay, depende yan po, boss. Depende sa approach? Oo. Lagi. Naginom ka?
Dahil ka naginom kidit. Wala Dahil pag-inom. Ipasiguro na sa pamilya na. Ay. Sabat kayo silang buhay nga niyan. Sa rumbuti sana, sa rumbuti. Depende sa approach pa lang. Lagi. Depende sa approach. Kung may marayan approach sa'yo mo, pwedeng mabawasan mo sa 3,000. Pwede mo. Pare! Sa pagkiba, no? Mataya. Sa pagkiba. Alungong ka man. Alungong ka? Ay, alungong. Dahil tapos na alungong. Mahanap kita ni Iba. Thank you. Anong ngaran mo? Sige. Ojilaw yun, sir. Ha? Ojilaw yun. Radyo sa radyo kita. Ano, magka-receive kang 3,000 ngunyan. Anong balak mo kang 3,000? Pandagdag puhunan, sir. Puhunan. Yeah. Very good. Entrepreneur. Bako man pang dagdag si Panginoon. Ay, di ay. Di man. Maraya, thank you. Marayan eh. Maray. Kutong saro, marayan pakiba ka. Kung marayan approach sa'yo, tatawan niya. Bata iraw niyang padita, mga magparadiyan. Pagparadiyan sa barangay, pag nagkairili, 3,000 nga pa de. Delikado, babintahon so. O, kita digdi sa ibang lugar naman. Sige. Ma-interview kita digdi. Aberda. Tora talaga, kadaklan lalaki. Uto pamira man para sira na bay. Sige. Radyo dan isa. Anong barangay ka mo? Makabugos po. Sa Makabugos, yan. May dagat sa Makabugos? Igwa po. Igod yan. Pambulot. Anong ngaran mo? Rolando. Aram nindo. Kumpiran marireceive nun doon niya nalis sa katabangan ni Congressman Didi Cabredo? 3,000 aram mo. Nang uluko nun pati si Tio. Anong primerong naisip mo pag na-receive mo ng 3,000? Pangbayad po sa utang ko. Unang utang sa sa gin? Hindi po. Magkwak sa dagat. Ay, pero pag ulinin doon, tadakol siyempre ka mo, magkabarangay. Pag nagkaragdag naman niya masulat-sulat, pwede man itong mabawasan. Yan po ako para inom. Nag-isip-isip. Pade. Go. Iapot mo kung easy ani misis niya. Kung ito turn over. Manayaw ka digday? Iya po. Pero easy ni misis mo, 1,000 sana. Ay, na. Tayo pala niya pinaisi kung gurado. Pakansilo ako sila sa mga para sira. Tiya, ni si Tiya. Tawag ba? Tiya, excuse. Para sira ko ka ma? Sa radyo ako sa DCGB, madadangog ka sa radyo. Anong barangay ka? Ano po? Balinsayawan po. Balinsayawan. May diyan, Danau. Dagat. Balinsayawan, Libon. Dagat yan. Okay. Aram mo kung live kita sa radyo. Anong ngaran mo? Gloria po. Gloria. Saita. Okay, so aram mo kung piran marireceive mo? Di ba, ma'am? 3,000 an marireceive nindo. Ano ang plano nindo kung marireceive mo na sa 3,000? Ali sa kaya versus kan DSWD ni Congressman Didi Cabredo. Ano po kan sarong na mo? Espila. Very good. Yan, maraya mga kaisipan tabi ba de? Ang makaduda sa mga lalaki, igoning de pinaisi kong gurado sumari ni Sibe. Putong sarunay ko man nga pinaisi kimise. Hindi pinaisi. Talaga na. Sige. Amo na. Okay na yan, tabi pa de. Sige. Iyon na yan ang sa tuyang pakipag-huron. Digdi sa sa mga beneficiary. Sundo pa ini sa aga. Igwa digdi ni nagbubuto ang issue. Although di-develop punta pa ini, tabi pa de. Sa igwa ang sarong coastal barangay. Digdi sa 3rd district. Dahil nag-issue ng indigency certificate. Paano yan, Sus Mario Josep? Nagharapot na sa mga taga-barangay. Ang problema, sa Kapitan Dada ay nag-issue indigency certificate. Yan, sige. Iyan, di-develop po niya to. Ano ang rason? Taday nagtatao ki certificate. Okay, sige. Iyon, pasyan, pati sa pag-release, kan DSWD asin kan Office of the ni Congressman Didi Cabredo. Paano yan? Sige. Okay. So yan tabi pa di. Ansa to yung mga dagdag na informasyon hali digdi sa Bulusan, Libon Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat kumparing Jim. Hari yan sa Bulusan. Hara yung lugar na po yan sa Libon Albay, coastal area.
ang mga parasira. Kamu dyan mga padeys, marayos. Magkabiriyo patian. Tabi, Chief Tech, hira ko na dyan. Maugmaon mga parasira, magkamirid ba dyan? Maresibing nga kita 3,000. Uy, delikado. Sabi ba kansaro, depende nga sa approach. Kung maray nga approach. O saro naman, pinaisi mo kimisis mo. Ada ko mga pinaisi. Sa mga misis dyan parasira sa 3rd District, 3,000 ang naibaba dyan na pundo is versus ni Congressman Didi sa tabang kan DSWD. 3,000,000 yan ha. Kung ang iintriga sa Indo kulang na yan, kuhaon nindo so palataw. Ibugkos nindo naman sa bitis kan misero. Palataw-lataw nindo dyan sa Danau. 3,000 na ba kaya sabi sa radyo? At sangribo na sanang natada. Ang isimbag ng saro, maray pa so approach ako. Ay, nako, mabarita mo na si Angel. Buda mabulta kita duman sa pinagpunantang diskusyon manungod sa Kubicol sa programang Tingog kan Banwaan. Next na, kawawang batay, lubo, hinika, parado ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa ubo ng baby pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office Number 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Introducing the Akoto Kojic Acid Soap with its new packaging. Ang sabong ito ay may kojic acid that lightens the skin, vitamin E that reduces wrinkles, keeping the skin radiant and young-looking, at collagen that maintains skin elasticity. Have that glowing and youthful skin. Achieve white skin in just 7 days with Akoto Kojic Acid Soap. Ang ganda ko, Akoto. Ito ay mabibili sa mga piling suking supermarkets, groceries, drugstores, and sari-sari stores sa inyong lugar. Follow us on Facebook, Instagram, and TikTok, Akoto Soap. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo, garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Barkada, GSM Blue ang kasama. GSM Blue. Choose my strong. Dahil ito ang GSM Blue. Drink responsibly. Ang margarita, kuhang-kuha ng GSM Blue. Choose what's true and just chill and enjoy with GSM Blue. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Alas 10:01. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Sinabi kang Namfrel na ang kondukta kan plebisito sa Maguindanao para maisihan kung dapat bangaon sa duwang an probinsya naging areglado asin matrangkilo. Sinabi ni Namfrel Chair Kito
Averia na naobserbaran na ang COVID-19 protocol siring sa physical distancing da inaobserbaran o nasunod kan itao na kan Municipal Committee and Plebiscite returns asin iba pang materyales sa municipal compound. Sa iyang sinabi na daiman sindang naresibing informasyon na nagkaigwanin problema sa plebisito na may kamauota na maisiyan kung an Maguindanao bangaon na maging Maguindanao del Norte asin Maguindanao del Sur. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Milo Energy. Magpursigi Unilab. Pagbibili ng gamot, dapat yung subok, trusted at di kalidad. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. GSM Blue. Choose what's true. Choose GSM Blue. Try na ang mas masarap na Maggi Magic Sinigang. Generica Drugstore. Sa Generica Drugstore, may ginhawang generika para sa lahat. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada aldaw ning Biyernes. Alas 11 sagod alas 12 ning udto. Ihahatod sa Indo ka Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Oh, padi! Nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi. Dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung daing maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Na sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puun alas 8, sagod alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagmin, Legazpi City, sa Inutan Sana, kan Apek. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch, sa Tabaco, sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisan na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Hatid sa inyo ng Department of Health Center for Health Development Bicol. Ang palatuntunang Chikahang Pangkalusugan. Chikahang Pangkalusugan. Maghahatid ng mga impormasyon na may kinalaman sa mga programa ng Department of Health CHD Bicol. Chikahang Pangkalusugan. Magtatalakay ng napapanahong issue, mental health concerns, health tips, at marami pang iba na tsak na inyong mapapakinabangan. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan tuwing araw ng Martes, alas 11 hanggang alas 12 ng tanghali. Chikahang Pangkalusugan dito sa DZGB.
In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click Services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Mare, may PhilHealth ID number ka na ba? Oo naman, pero hindi pala ito sapat. Dapat ay updated din ang ating record sa PhilHealth. Hala, yung dalawa kong chikiting, hindi pa pala declared sa PhilHealth. Aba, i-update mo na ang record mo. Mag-fill out lamang ng PhilHealth Member Registration Form. Isumite kasama ng malinaw na kopya ng supporting documents sa PhilHealth Office na malapit sa inyo. Correct, Mare! Para sa iba pang detalye, bisitahin ang www.philhealth.gov.in. Paano kita makakarayo sa peligro ng landslide? Para makalikay sa danyos ng landslides, mag-relocate sa mga lugar na bako delikado sa landslides. O kung daiman, mag-evacuar temporaryo kundo ang aldaw na. Nadaing pundo o pagpundo an oran. Day pagtapyasan o pagparakaraluton an gilid kan mga bulod. Sarong pagirondom kan Mines and Geosciences Bureau kan DENR. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga pre, ngayong pandemic, kailangan malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya. Laban sa sakit, ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. Ang ATC Vitasync ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitasync. Sa presyong abot kaya, 550 pesos ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Made by ATC Healthcare. ATC Vitasync. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Ngayong pandemic, kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. Take ATC Vitasync every day. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang ganda ng saranggola ko! Doon tayo sa may tore. Mahangin daw kasi doon. Oops! Alam ba ninyo na bawal magpalipad ng saranggola malapit sa tore? Bakit naman? Kasi kapag dumikit ang saranggola sa tore o sa linya, maaaring masunog ito na pwedeng maging sanhi ng malawakang brownout. Posible rin kayong makuryente. Naku! Nakakatakot naman yun. Sige, sa ibang lugar na lang tayo maglaro. Kapag nakakita ng ganitong gawain, i-report agad sa 0917-847-6427 o 0918-847-6427. Isang paalala mula sa NGCP. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Hala, sige. Diretso kita ka na programa ngunyan pong pagkaaga si Kumparing Jim. Isihunta daw ang bit-bit na mga informasyon pa dyan sa luwas. Medyo nag-stack up, ano? Sige. Andali mo na pa din, Jim. Sige, go ahead na pa din, Jim. Good morning. Yes, salamat tabi padi. Mapulat na kota na ko. Yung digdi pala na siripan ko si Vice Mayor MacGregor Saison. Happy birthday mo. Napaabotan ko na ki happy birthday. An Vice Alcalde kan Libon Albay. Okay, so nagtaram na siya digdi sampangan kan mga parasira. May gusto lang siyang ipasabot. Tagulping mga parasira. May mga yaon pa ngayon dyan sa mga barangay, sa mga coastal. Naday kasabay digdi. Gusto niyang ipasabot abi pa de. Kung natataday sinda nakasabay digdi sa bilang beneficiary kanyang makakareceive 3,000 na ayun dahil sa DSWD kay Congressman Didi Cabredo Gabais. Maray na aga po sa ibong na linya si Pio po sa angkol sa DCGP. Happy birthday po.
Hello, Maray Vice. na aga po, Sir Pio. Yes, Vice. Maray na aga. Salamat sa oras and happy birthday, Tabi, Vice. Happy birthday. Hello. Maray na aga po, Sir Pio. Yes, maray na aga, Tabi, Vice. Happy birthday, Tabi, Vice. Diyos mabalos po, Diyos mabalos. Opo. Vice, ano po yan? Gari may kwan yan? May mawawalat na day mabibinipisyaran, Tabi, dyan sa pag-distribute na yan, Tabi, Vice? Bali po, ngunyan, nagkondusir po digdi sa banwaan ng Libon, ning asistensya sa tutuya pong mga parisra digdi sa samuya pong banwaan. Ngunyan po, igwang tulong barangay na nag-cover sa Makabugus, sa Coastal, at sa asin sa Lakeside. Ayun, opo. Ini po programa kan sa tuya pong Department of Social Welfare sa paagi po kang opisina kan sa tuya pong si Congressman Fernando Didi Cabredo. Sa last time no nakaurong ni po ni Kagawad Edna sa Sonag, human pong partner ni Congressman, na sabi ni Kong gusto niyang tabangan man ang mga paraisra. Sa dakol nakit natin disipingon yan, iyo sa mga parauma. Time naman na mataan naman sa mga paraisra. Sa iyo talaga kung minsan ang medyo talaga naapektaran kang pagdios di sa tuya pong banwa. Opo. Vice, Tabi, so mga daay nakarehistro, halimbawa, and so daay maabot kan benepisyo ngunyan, Tabi. Anong advice, Tabi, nindo, Vice, Tabi? Bali po, ang nasa list po talaga digdi ng mga nag-receive, iyo po so nasa listahan kang sa tuya pong Municipal Agriculture Office na pinag-issue po nila. Nagahagad man po kami ng pasensya sa mga daipa nakarehistro, pero magkataw po kami ng advice na sana po magpa-register sinda sa LGU para at least sa sunod na mga benepisyo makasabay na po sinda. Yan. O di sige, Tabi, Vice, kung igwa ka ng birthday message para sa mga taga Libon, go ahead, Tabi. Bali po ini po ang pagkondusir na kang asistensya is from today at sa aga po may mga magkapira pa pong barangay ang kataan po ng financial assistance. O sige, Tabi, Vice, salamat din maray, Tabi. Diyos mabalos po, Sir Pio. Okay, so yan, Tabi pa si Vice Mayor MacGregor Saison sa pakipag-ulay niya to digdi sa Barangay Bubulusan, Libon Albay. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat pa din, Jim. Kasabay si Vice na Mac Gregory Saison, si Mac, Vice Mac, happy birthday, Tabi, isa mo. Long time no see si Vice Mac na Gregory Saison, attorney Mac Saison dyan sa Libon. Enjoy your day, Tabi, Vice, Naubalikan ta itong report ni Padingal. Aram ni do, Tabi, the power of the purse, yaw niyan dyan sa Kongreso. Sabi ta na nga ni, ang Kongreso ang nagsasaligsig kan gabos na budget. Ngunyan nasa budget preparations ang Kongreso, gabos na departamentos pipaapod ninda. Health, edukasyon, depensa, gabos, justice. Minaagi yan sa scrutiny po kan Budget and Appropriations Committee. And ngunyan po, we should take this opportunity na masuportaran ta pambihira na ansarong liderato nin Kongreso itiwala sa sarong kongresista ang Committee on Budget and Appropriations. Ngunyan, Tabi, piga kaputanan kan sarong Bicolano party list ako Bicol, si Congressman Zaldico. Ini bagang ako Bicol, haloy na nagpuon. Talagang kinultibar nin maray ang ngarang kaini sa sirkulo di politika, bako sa nadigdi sa Bicol, kundi sa bilog na Pilipinas. With their performance and persistence na makapagtabang sa publiko, sa paagikan man lain-lain na tabang sa ngunyan itong water systems. And apart from that, itong sa edukasyon, sige-sige yan. So mga sa tupad beneficiaries, sa lado kan agrikultura, para sira, gabos yan magatabi educational assistance yaon dyan. And primordially, susainda man na trabaho sa Kongreso, lawmaking. Sa lawmaking, Tabi, nag-ukit nin marhay ng performance
ang ako Bicol dyan sa Kongreso. In fact, ang ako Bicol, yung permanent naglilid sa party list block. Ining party list block, so organisasyones kan mga party lists sa Kongreso. Igwa na sindanin nagkakanigong bargaining power, concessioning power. Recognize na po yan because of the performance kan ako Bicol. Now, iyan po tabi, por sobre sa araw ka na mga nagkakapira pa sa ng performance, to name a few, na sa tuyang sabi sa Tagalog, pinagsiwalat mo niyan, pinagbulat-dat sa publiko, ang liderato po kan lower house, gulpi na ang tiwala po sa ako Bicol. This time, sa chairman mismo kayo, and Congressman Saldico, kasabay na ngunyan si Congressman Jill Bungalon. Itinaong kwenta ang tiwala sa pag-scrutinize kan budget and appropriations. Saro yan sa pinakamapuder na komite diyan sa Kongreso. In fact, pinakamapuder iyan tabi. Tagabus na ahensyas di gobyerno, maagi diyan sa opisina kan ako Bicol. Maagi diyan kay Congressman Saldico, maagi diyan kay Congressman Jill Bungalon, Attorney Jill Bungalon. Now, ano po ang bentahe ka ini? Primero, siyempre, suhaloy ng pagtrabaho, pag-perform ka na ako Bicol, uyan na tabi. We are now enjoying it. Sa diritang party list, sa diritang mga kongresistas, yao, nararanihan niya to. In fact, kung personal, su mga tauhan, yung minaasikaso kan pangangaipo na ipigrarani dyan sa indang opisina. Yan ang ka-importantehan kaan sa diring party list, yaon digdi sa tuya. Now, sa pag-lobby nin mga budget, nasa upper hand po kita ngunyan ang Bicol. Igwanin wide latitude ang Committee on Budget and Appropriations sa paagi nin pag-aadal nin tama ano ang mga dapat na bugtakan nin budget sa kada ahensya di gobyerno nagagamiton para pakinabangan po kan sosyudad. Saro dyan. So, pahayag baga ni former Congressman Abogado Pido Garbin Jr. Naapudan ko kan kaaging semana nagka-interest kita duman sa pinagasabing super health centers. Ining super health centers na nagibuhan nin medios using the powers and influence kan Committee on Budget and Appropriations na malagan iyanin kwarta kan gobyerno hali duman sa mga buwis na magbugtak ning super health centers. Bako ining center bagang pipingo-pingo na igwadwa tulong empleyado sarong nurse, sarong midwife, kumbaga buda sarong casual bako ining sumang health center na kinatudantang basa sana super health center na igwanin dialysis. Buda itong mga basic na medyo upgraded ng medical facilities and equipments, ibubugtak duman sa list barangays na naaabot kan serbisyo medikal. Dakula na super health centers ini, nalingawag ko lang gari hundreds of square meters ito thousands gani gayod of square meters, ibubugtak para nang sadit na hospital, infirmary kumbaga, mas ko na yan, kukumpletohon sa gamit, tanganing mga pararihutang tios, dahil tamang pinagagad na maghirilang, igwa ng madudumanan, lalo na mga nasa hararayong barangay. Napaminsan, gulping helang na sa nabaga, dahil mga nagkakapasiring health center, harayo, dahil pamplete, minatyaga na sa nabaga, sa kung anong mga tapal-tapal dyan. Although yan ang mga tapal-tapal, igwa din mga medicinal value yan. Pero medyo makulog sabot kung sa gobyerno dahil nagkakataonin basic na social services, tarayo sa kinapubrehan ang location. So, dadarahon niyan tabi kan ako Bicol sa mga harayong lugar. Parang dyan, digdi sa to sa Legazpi, ang saro sana identify, saro dyan sa may sur na barangay kan Legazpi, aadalan so geographical locations na mga hararayong barangay sa sur na na lugar, harani ang proximity. So iyan po ang kabentahihan kan igo kitanin sa diring kongresistas na arog ka na mamayo si Saldico, buda si Attorney Jill Bungalon. Yan kan ako Bicol. So iyan po tabi, iyaraon sila dumanya ang budget kan yan. Madugo na hororon yan. Kung ang sarong kongresista ang kongresistang daimaning performance dainin trabaho ba day makakakua ang distrito kayanin mihuras. Not unlike now ang ako Bicol mismo nagakapot kan Committee on Budget and Appropriations
nasa kwang kita, liyamado kitang maray tabi. Yan po, iraon si Daduman Permi sa Metro Manila, si former Congressman Pido Garbin, yaon po nagtatabang, special assistant kan ako Bicol. And in fact, saro siya sa halangkaon official pa kan ako Bicol, minatabang po yan sa trabaho duman na Congressman Saldico, budan na Congressman Gilbo Ngalon. Tabako yan na basta-basta na responsibilidad na sa tuyang na ipinag-atang po, bada ipigtiwala sa ako Bicol. Yan, tabi. So, Kodus Super Health Centers. Ikadua, itong rehabilitasyon kan Perocarril. Pinasiguro na bugtakan talaga ng budget na yan na matapos na. Makaabot na rigdi sa tuyaan na Ferrocarril. Yan na PNR. Bago pati ang mga locomotives na ibubugtak dyan from Japan. Kaipuhan na bago ang riles, ang mga riles tangon yan, bako na iyan supo duman sa design kan babagal-bagal na tren. Matindi, makaskaso na ang tren na ibubugtak dyan. Oras na sanang bibilang siguro mga 6 hours 6 hours, so 4 hours more or less, 4 to 6 hours Metro Manila na. Kaipuhan, engineerically dapat match so riles buda so locomotive o kaya duman sa locomotive na maagi dyan tabi considering yung speed and yung weight limit ka yan tabi Okay. Sa pangarang kabilog na pwersa pwede na tabi Chief Tech. Salamat kan sa ido pagantabay. Amang Diyos ang magbantay tulos na masunod. News Manager Mardela, ako man po si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa. Good morning! Try the new Jim's Papaya Soap with Papaya X